Sraith Pictiúr, a seacht. Obair dhian, torthaí maithe san Ardteistiméireacht. Pictiúr, a haon. Sa pictiúr seo, feicimid síle in oifig an gharm chóirí. Tá cuairsí ollscoile á bléacha. Tá simic síle sa chemic, agus tá sí ag léirigh eolais maidir le cuairsa in ollamh. Dar leis an uasal mar a chú, ní mór de Obair dhian a dhéanamh tá sé go bhfuil 400 pointe ag teastáil uaí chun an cuairsa a fháil. Pictiúr a dó. I pictiúr a dó, feicimid síle agus siobhán ag glós na scoile. Taobh thiar dóibh, tá beirt bhuachail ag imirt cisfeile. Tugann siobhán cur de shíle dul chuig an disco an oíche sin, ach níl fann ar shíle dul tá sé go bhfuil a nombracha obair bhaile aici. Pictiúr a trí. I pictiúr a trí, fáin síle gléach ó na cara seán. Iarann sé orthu ar bhaile dul go dtí an pictiúr linn an oíche sin. Dar leis, tá scannán iontacht ar siúl sa Savoy ag tosú ar a 8 chlog. Deir síle go bhfuil brónairí ach ní féidir le dul tois go bhfuil aiste le déanamh aici. Is léir ó seo go bhfuil síle an dáiríre faoina cuid stadéir. Pictiúr a ceathair. Sa pictiúr seo feicimid síle ag stadéir ina seomra colaithe. Is léir go bhfuil sí ag obair go dtí an díthach. Tá leabhar scaipthe ar fud na háite ar an desc agus ar an urlár. Ansin, feicimid tuismitheoirí shíle ag ól capáin té sa chistean. Deir athair shíle go bhfuil sé buartha fuaithí faoi láthair. Dar leis, tá sosaigh teastáil uaí ón stadéir agus ba chóirdaí dul amach san aer uair. Pictiúr a cúig. Lána dorthaí atá ann. Tá 450 pointe gnóthaithe ag shíle agus tá glondar an domhain orthu le féin. Mullen clown hila I gohardnas bera. Dar lahania, tar raw tilta ake, tosh ganyarnishi sar irukt irin ublina. Pictiúr a she. I pictiúr a she tosh hila in mon claw rukhoin, da kursa oliakta in all skull naherin, galiv. Bavor fada e de, ak tosh hila untak sasta gwilshi inish ege kyaun shkriva. Keshtina. Cad atá ar siúl ag na buachalaí i pictiúr a dó? Cén fáin ach féidir le dul go dtí an pictiúr linn? Cén chuma atá ar shíle i pictiúr a sé?